Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom saib thiab ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Nyob raws li lub sij hawm tam sim no no ces kuv yuav coj peb txhua leej txhua tus mus saib txog ib cov nroj no ces yog ib cov paj uas nws zoo nkauj tshaj plaws thiab nws tseem ceeb heev. Yuav qhia rau peb txhua leej txhua tus paub hais tias cov nroj no nws zoo ho nroj dab tsi thiab cov nroj no yus cog los ua muaj dab tsi thiab muaj nuj nqis dab tsi rau yus no na. Yog nej leej twg xav paub thiab xav pom nej ho pom txog kuv zaj clip video no lawm no ces nej yuav tsum tsub nej lub siab ntev saib seb yuav zoo li cas mus rau yav tom ntej, vim hais tias yav tom ntej mus zaum no mas yuav muaj ntau yam kev zoo nkauj thiab kev txawv txav tshaj plaws rau peb txhua leej txhua tus no na ib tsoom saib txhua leej txhua tus. Lub sij hawm no nej kav tsij npaj saib mus rau yav tom ntej. Nyob zoo ib tsoom saib txhua leej txhua tus na, txog lub sij hawm tam sim no no ces kuv coj peb los mus saib txog ib co nroj, hais tias ib co paj no na yom. Cov nroj paj no ces yog ib co nroj uas nws zoo nkauj. Cov nplooj ces xav zoo nplooj lauj xoob na, xav zoo nplooj lauj xoob, tawg paj, cov paj los kuj zoo li paj lauj xoob thiab tab sis mas cov no ces tsis yog lauj xoob na. Cov no ces yog cov paj uas yus cog kom uas nws zoo nkauj nyob rau teb chaws zoo nkauj na. Es kuv thaij rau peb saib thiaj piav txog tias paj no nws zoo li cas no na. Cov paj no no ces yog ib co paj nroj, hais tias ib co nroj yus cog ntawm tej yus tej kaum vaj kaum tsev thiab tej ntug kev kom nws zoo nkauj zoo nraug no na. Xws li nej twb pom kuv twb muab thaij li rau peb saib mas nws zoo nkauj heev li na. Cov no ces yeej yog ib co paj uas zoo nkauj tshaj plaws li. Yog tias nej xav cog no ces yus cia li txiav cov kav no na. Yus cia txiav cov kav no ces muab kav txiav yus coj cog xwb ces nws yeej ciaj li na. Thaum nws ciaj ces nws yeej tau ib lub sij hawm ho ntev ces nws yuav huam loj thiab yuav tuab ntsuab xiab xiab li cov no ntag na. Nyob tim kuv tsev ces kuv twb cog tau me me thiab tab sis mas kuj cog tsis ntau thiab na. Cov no ces lawv cog rau ntawm tej no ces yeej zoo nkauj tshaj plaws na. Mas zoo ua si zoo pw daj pw luam huv tej no tshaj plaws li os. Thaij rau peb saib nws zoo li cas. Ua cas muaj lub taub ntseeb loj luaj no. Loj loj luaj tiag li na. Kuv xav tias ntshe nws poob rau tsob ntoo no los ntag. Ntev tshaj plaws na. Muaj ib dos thiab na, ib dos twb tsis tag thiab. Taub ntseeb no ntev thiab loj tshaj plaws li. Nroj no ces nws dav cog tau ntau tshaj plaws na. Tawg paj ces yeej daj vog thiab ntag, zoo nkauj tshaj plaws na. Nroj ces yeej ntsuab xiab xiab li no lawm xwb ntag na. Yuav tsom mus tsom los cov nroj no rau peb txhua leej txhua tus tau pom thiab tau saib li ntag no na. Vim tias nroj no zoo nkauj heev li no na. Kom peb txhua leej txhua tus yuav tau mus muab cov nroj no coj los cog rau hauv yus vaj yus tsev thiab, kom yus hauv yus vaj yus tsev ho zoo nkauj li cov nroj no thiab no na. Nroj ces zoo nkauj tshaj plaws li lawm. Ces ib tsoom saib thiab tsoom mloog txhua txhua tus, kuv twb los thaij cov nroj thiab los hais qhia rau peb tag li no lawm no ces vam thiab cia siab tias nej yuav pab txhawb nqa kuv thiab no ne, tsaug nej.